Ur ilaq ara neḥbes. Donc, il faut qu'il y ait une décision non-stop, akkagi, ḥalami d le jour du procès. Il faut qu'il y ait une mobilisation générale, ad ilint des grèves, ilaq ad ilint des sit-ins, ilaq ad ilint des marches, ilaq ad ilint des tracts, ilaq ad ilint des affiches, ilaq Facebook ad iṣeddeḥ, ilaq TikTok ad iṣeddeḥ, ilaq les journaux ad ṣeddḥen, ilaq télévision ad tṣeddeḥ, ilaq la radio ad tṣeddeḥ. La radio-agi n Tizi Uzzu i yessusmen, i yerkan udabu, ilaq ad nṭeq, ilaq ad nruḥ ar la radio n Tizi Uzzu, ilaq tiwaculin ad ssawlent i les journalistes-nni n Tizi Uzzu, ilaq ad nṭeqen, axaṭer tura ma ur d-nenṭiqeḍ ara di teswiɛt am tagi, ilaq l'histoire ad tekteb, ad tekteb amezruy. Ma d agella ass-a s lazekka ur d-nenṭiq ara la radio Tizi Uzzu, ulac asmi ara d-nenṭeq. Mačči asmi ara tt-id-iḥelli yiwen, umbeɛd keččini ad tewteḍ abendayer. Ma d agella Ayt Mengellat ass-agi ur d-ihdir ara, ulac asmi yezmer ad d-ihder. Ma d agella Rabeḥ Asma ass-agi ur d-ihdir ara, ulac asmi ara d-hedren. Ma d agella Murad Garbas ur d-ihdir ara, mačči azekka ara d-hedren. Ma d agella Akilidi, mačči ass-agi ara d-yehder, mačči azekka ara d-hedren. Xaṭer di teswiɛt-agi-ni, di teswiɛt-agi, ilaq yiwen ad yesɛu lkuraj ad d-yehder u ad d-yini awal-is. Tura, mačči d lpulitik temsalt-agi. Lukan, ça veut dire, d tasertit, ẓedren ad xedmen tasertit, sɛan lḥeqq. Wagi d lbaṭel, d lbaṭel ameqqran. Mi ara waliɣ Murad Garbas di Lzinit, wa t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, arraw n taddart-is condamnés à mort, arraw n taddart-is condamnés à mort, ur d-yenni ara awal, awal, le geste ameɛni, xaṭer tikwal irgazen qqaren-ak yal argaz s lmeɛna-s. Yella wergaz i t-id-iferrun, yella wergaz i t-id-iqqaren s lmeɛna. Ula d lmeɛna s teḥfel n Yennayer, tiwaculin ttrut, ččant seksu n Yennayer, arraw-nsen atni di leḥbas, ur d-yenni ara ula awal, alors que des personnes n taddart-is condamnées à mort, ur yexdim icemmek, ur yeẓra, ur yeɛlem s temsalt-agi, d ayen i yettqerriḥen aṭas ulawen-nneɣ. Xaṭer tikwal, d-uɣaleɣ ɣer wawal-iw n zgelina, ad s-tiniḍ i nekk d acu yewwin ihi? I nekkini d acu yewwin? Ad tafeḍ iman-ik d imenfi, ad tafeḍ iman-ik avec des problèmes juridiques, ad tafeḍ iman-ik s stress, ad tafeḍ iman-ik tenɣiḍ imawlan-ik, ad tafeḍ iman-ik tenɣiḍ tawacult-ik, ad tafeḍ iman-ik tewwiḍ des problèmes. Wayeḍ, il se permet ad yexdem un grand gala di Paris devant des milliers de personnes, awal ur t-id-yettali ara. Taqbaylit-agi tettɣenniḍ, wwin-tt-id yirgazen, nnuɣen fell-as yirgazen. Et ass-a n wussan, ad tiliḍ d afennan, tesɛiḍ ccan, tesɛiḍ lqima, tesɛiḍ la parole, ur d-teqqareḍ ara ayen yellan d lbaṭel ameqqran, mačči d lḥeqq, mačči d lḥeqq, mačči d lḥeqq. Ass-a s lazekka, ma ad yeffeɣ Yusef Geddac, ad iwali akken mmi-s n taddart-is di Lzinit, devant des milliers de personnes, devant les caméras, devant les journalistes, ur t-id-yuli wara wawal ɣef mmi-s n taddart-is i wwin di lbaṭel, alors que aqcic-agi-ni i wwin di lbaṭel, ma d-nader Yusef Geddac, il était bénévole, iwakken ad iḥareb ɣef taddart-is, iwakken ad iḥareb ɣef uxxam n Murad Garbas, ɣef wayla n Murad Garbas, il était bénévole, ad tafeḍ acennay am wagi, ur yezmir ad t-id-yali wawal ɣef temsalt-agi, d lbaṭel ameqqran. Donc, ad kemmleɣ, Akilidi, c'est la même chose. Aṭas i yellan, ilaq ad d-neṭqen tura. Ma ur d-nenṭiqeḍ ara tura, ulac ma ad d-neṭqeḍ. Y compris des politiciens, neɣ ma d-ddmeḍ, par exemple, Wahab Ayt Mengellat, ilaq ad iṭṭeq ɣef temsalt-agi-ni. Ma twalaḍ tasusmi n le FFS, ad twehmeḍ amek un parti d'opposition, un parti n Ḥusin Ayt Ḥmed, وما أدراك ما Ḥusin Ayt Ḥmed, avec le parcours-ines, avec le yakk ayen yesɛa comme pouvoir et puissance, ar ass-a n wussan, yewɛer ad ten-id-yali wawal ɣef temsalt-agi n Larebɛa n At Yiraten. Llan wiyaḍ, llan wiyaḍ, waṭas i yellan. Aṭas i yellan. Donc, ilaq ad d-fken afud, ilaq ad xedmen un pas ar zdat, ilaq ad d-sbeggnen akken lbaṭel ur t-nqebbel ara. Donc, ad d-ɛawdeɣ ad d-ssawleɣ, donc, icennayen-agi-ni n tmurt n Leqbayel, d lweqt ad neṭqem. Aṭas i wen-isellen, aṭas i wen-ttḥessisen, d lweqt ad neṭqem. Ad ssawḍeɣ tajmilt tameqqrant i Uleḥlu, ad ssawḍeɣ tajmilt tameqqrant i Zeddak Lmulud, i akk wigad i d-iḥeḍren. Axaṭer ma d-ihḍer yiwen di teswiɛt am tagi, d winna ass-a s lazekka ara bɣuɣ ad semmiɣ likul ɣef yisem-is. D winna ass-a s lazekka ad bɣuɣ ad semmiɣ un centre culturel ɣef yisem-is. D win i d-yeṭṭqen mgal lbaṭel, mačči d win akken iqeblen lbaṭel, mačči wakken yessusmen ɣef lbaṭel, mačči wakken idergen iman-is yerwel, yugi ad d-yini lḥeqq alors que yesɛa amek ara d-yefk awal-is. Mačči d tasertit i s-neḍleb, mačči c'est une position politique i s-neḍleb, neḍleb-d akken tura akkagi, ma ur d-nenṭiqeḍ ara lawan-agi, ad d-nini première instance ur d-yewwiḍ ara lexbar, deuxième instance ur d-yewwiḍ ara lexbar, troisième instance ulac ur k-slan ara. Di Lezzayer ur k-slan, la classe politique ur k-tesla, ula d Tebboune lui-même ireconnaît, yeẓra belli di temsalt-agi-ni yella wacu xedmen. Ula d imḍebbren n tmurt n Lezzayer ẓran d acu yellan di temsalt-agi, bon, parce que c'est eux, mi ẓran acu yellan. Donc, ẓran akk d acu yellan. Impossible tura ad d-yas yiwen ɣur-i, ad k-yini ur neẓra ara acu yellan, ur neẓra ara daxel les dossiers. Nehder-d, nɛawed nehder-d, nessefra-d awal, ulac d acu anda ur d-nehdir ara, ulac anda ur d-nesberreḥ ara ɣef temsalt-agi n Larebɛa At Yiraten. Donc, d lweqt, yal yiwen, yal yiwet, ad d-tehder ɣef temsalt-agi, ad d-xedmen des déclarations. Xaṭer l'histoire, ilaq ad nili di l'histoire, amek qqaren, ilaq ad netranche di l'histoire. Tugiḍ ad tiliḍ nneɣ, ihi mala nugi-k. Tout simplement. Xaṭer tura, ma ulac win ineṭqen tura, ulac ma ad tenṭeq. Donc, tagi d tamezwarut. Tagi, pardon, d tis snat.